matanya kita. Go puji-pujian hamulatau nada Tuhan di sebuah anami tulu kamu di borngedong doktong wilalahami pangaramu jomu rohani sian bagas nanibi duhut sian akaragami ulang nanibi marpuluhani di bagason doktong di bagas apeli pason dinalahu memuji pasangan tongguani dong ale Tuhan di bagason nunga mangaradihani naing tumangi menghatami songon ulun na rumah Tuhan tutu ada Tuhan atau buhi mahami buh begini ada Tuhan asa lambagas pangapunten nami dihatami pasu-pasu naposom nagalion ada Tuhan asa talu asa tahu naposom ada Tuhan pasahaton nahombar Tuhan markiti anakmu Tuhan Yesus Kristus matanya kami Tuhan amin Amin. Tadi dewasa suku kita tangangan sebornginon ima songon ebispel tuari mingguon genet sian Matius onom ayat 25 saha 24 di bahobar Mei tu tobik ni minggu saluhut nado diramoti dewata pemeliharaan Allah yang universal Puja hamadi kita damang denang tapai hudi hukma di bagasa rohat tabe alani ido ubahen nahudo tuhamuna unang holsuan hamu hosamuna sumarihon sipanganon manang daging muna pasari-sari paraditon da umarga hosa sian sipanganon da umangat daging sian parabiton bereng hamuma tidong akan namar tonga-tonga langit akan naso manabur naso manggotil naso papumuhon tu sopo tongdo di parmudu-mudu amamuna na di benua gijangi nasida da budang dope hasurungamuna siani ise hamu marguaso pagadahon ariarina nanggo saas tagajangna anggo tungsian pakolsohon nirohana buasa atong holsohonon muna parabiton patakas hamuma partubuni bunga-bunga na diladangi akka naso mangula jala naso manggati ahu madok tuhamuna gari si salomo uji di bungaran ni hasangaponai ibana gari somamake songon bunga-bunga sada asa molo songoni di parulusi dibata duhu na diladangi na jongjong songon sadarion na tupa dipuruni marsugu nai lam hamuma lam so parulusanna we hamu siotik hapor seaon atong unang ma holsuan rohamuna madok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami akasi pilibi gudo makarikoton saluhutna sisongoni diboto amamuna na di benua gijangido naung rikot akai dihamu sejumolo ma lului hamu harajon ni debata dohot hati goranna dungi tabahononna do sudi akka odding tu hamuna atong unang ma horsuan hamu ari sugut ai sari honon ni ari marsugut do ari narikot disi sai do molo masih porsanan hasusaan nabi akka ari itu sahakna salam horas madita damang denang Horas. muliate maditu hatta kami bui romat itu sohon ausah diri agak jarang do martiki abe melalui tahun tu bilangin oma wik no budalani dulu hali adum do be wik na tu budalani hami adum 3 wik alangan memang alani partikian tong kelas rohanami di Pakuaton damang denang kelas matong rohamuna teh damang denang muliate damang denang jamita turku di Patangan tadi Borminon di Guari jamita di Dolok manangkot di bukit di jamita Tuhan Yesus di Dolok di wilayah Galilea adong tulu pasal jamita di Dolokon tulu hindu ima
bidu 5 bidu 6 dohok bidu 7. Judul ni perikop tahun tadereng gijang nai unang holsoan damang denang di situasi sonarion ra naso masih padu hatu kita teh damang denang jamak sonari apalagi na baru-baruon ra tumasay lomos gorohatta di maka di anganeknya BBM dotak na asing dan tagamon soholsoan alai di turpuk tahun di dok damang denang mengajari kita asa unang holsoan ahadu holsoan mulu di dok holsoan ima nasu terjadi dok teh damang denang lu nggak terjadi manulsuli namai jadi holsoanon memang kurang lenggat dok di pikiran bahasa kirana tarajumi nasu terjadi dope akan terjadi nah sotahirin ima warna holsoan tu ari marsugut jala ido na lido ni Tuhan Yesus idon asa unang holsoan damang denang ahado sirini tutubon manang latar belakang na parjulu nyon di abad sada dua teh di abad pertama jadi tani Tuhan Yesus na parjulu sibut sirina ima hapuguson mayoritas hati hai akka pengikut Yesus ima akka pangula kaum marginal akka petani nelayan dohodaka namang gadis gugu na paduahon beban pajak hati hai ima tiki kerajaan Romawi dohot pajak musi tu bait suci tung masih gudang do tanggungan ni akka jemaat hati hai na patuluhun haurangon si panganon rata-rata na jului mangula sadari naing alangon bisa dari jadi dan holang secara psikologis nasida holsoan alai kenyataan di hati hai damang denang selalu na duhita ya holsoan duhita buha hita tuari marsugut holsoan duhita di akka hahi pasota di akka parkarejoan di akka parianak konon alai taida ma marhite turpukon damang denang hatani debata nama dok asa unang holsoan kita madalani ngolutta ayadungdu debata nama umudu parngolutta tadereng ma isinikot doon kubagi hami di bagasat jo bagian na parjulu ima unang holsoan kita ala disarihut debatado saluhutna natinopana bagian parjulu unang holsoan kita ala disarihut debatado saluhutna natinopana ima di ayat 25 sahat 20 gitu Yesus Kristus hati hai pabotohon tunatorobi asa dibering nasida akka pidong na martonga-tonga langit ima contoh di ben Tuhan Yesus dohot bunga-bunga dohot duhut-duhut na di ladang pidong na martonga-tonga langit jaya duklonom dang menabur pidongi dang manggutil jala dang di papungu nasida laho buhal nahaduan di papungu kusopo songon hita alai dakya nasida anggo kelaparan alana dilehut di batado nasi nasida si panganon siap hari du di ladang bunga sada manang bunga bakung dang mangula dohot dang manggati dang memintal alai haulion nai lubisian haulion kemegahan ni Raja Salomo Yesus mabe contoh pidongon damang dainang nasu manabur do bunga bakung nasu mangula tutu dang madok tuhita asa unang pola mangula mala manang asa unang malas kita mangula ulota alai sada contoh konkret doon bahwa pangaramotion pinebata bersifat universal tu saluhut pinopana holsoani damang denang roh
ketika kita di fikih kita lupa kita identitas saya bahwa kita anak Allah, anak nidebata, mulu anak nidebata kita itu dakul suat kita, karena pasti ramotan do kita, mulu tarajumi do kita anak nidebata pasti dan ganggu rohata dakul suan kita di parmulut ka sigano pari. Idong doho akadu di damang denang sonang do mangulu dan pola dipikir itu orang marsugut jabe holsuan nasida daong alai diula do ulon nasi gano pare bahasa didok diula aidan ka beso nasida teh dan ka be rosadir si panganon ni tongdo lao nasida mangalului si panganon na didok dia 30 oi hamu si sautik hapor siaon berarti holsuani ima roha na meragukan panarihon ni debata ima na hurang tubuh hapor siaon na oi hamu si sautik hapor siaon berarti mulu holsuan kita damang denang meragukan pangaramot yang ni debata da karduk do kita si sautik hapor siaon taringot tu na meragukan hapor siaon ra kita sian tonga-tongata na adong ra mamerengon teh manang mabigion ima songon danak na naik pesawat do takana torok naik pesawat di pas di Hijam terjadi turbulensi goyang kapalon asudi medeguan nasi dape ngapontang panting ngasudi histeris martangian dan binoto be manang nabuha alai adong sa dana disi sonang so ibana ialah mabuka-buka handphone na margi dan ipadulihon dungsi dung rupani turbulensiun isukun na toropi may bana ay ho dana ko basa bu hidupe ho sonang habe sumuni naman nakinom ang gupat lawan nami aning madebu pesawat tahun na medo gimana ay pilot na bapak pudi itu bapak ni mga porsia jadi sumuni do kita namang den molo adong betutu bapak ta namang gumbumi kita namang ngaramot kita bahasa kita hulsuan ra pengalaman pribadi don di kita tongade namang de nang mungkin akka di bona pasugit kita sumani bapak huta ay molo ora do bapak ni beiba mula siang ladang burngin ang adong ni habiaran laut urat bayi ang adong ni habiaran marsipida nang pegoyang bapani bayi ang mabiari ba madebu ay posya doroha di nagtua-tua liba sumonima ngaramot yon ni liba tadi kita unang ganggu rohata ay diramoti libatado nasa parmulota na paduahon damang denang hubuat tami siya noon siya 10 taon ima jumulo mga lului harajaw ni debata mulut apa mana 20 tahun di ayat na parjulo ayat 25 hidup di si alani hidup ubahin na huduk tuhamu alaniaha may tabering siyan awal di peritopon damang denang ya 10 siya 5 asa unang holsuan unang papungupunguhamu arta dihamu dan seterusnya alai papunguhamu ma arta na di benua gijang damang denang dang naman dok na sopurlu atau dihita dang na sopurlu hita papung arta manabung matsari papunguhon akaodeng pidungi burungi nakening na dicontohan ni Tuhan Yesus tongdo mangulay bana dilului do si panganon na tuharanganin tu laut setiap hari bola soy mana ada dating bui butong mana jadi tongdo jadi 20 tahun dan na mangajari kita asa gabe papasok gabe malas kita jadi didok sejumolo malului hamu dan didok Holang harajin ni debata malului hamu dang ido sejumolo mak lului hamu dang didok holang harajon ni debata malului hamu dungi leonon atu hamu akoteng lo soman itu tu didok holang harajon ni debata basoma hita holang harajon ni debata mata lului alai didok di jumolo
asa ima prioritas tak na manguluhon diaka pargumidon ni nguluta parjulo mangalului harajaon ni debata alai nang pesongon itu tuh da rikok do saluhut na ade dung taulahon harajaon ni debata da tongdo taula aka ulota narumi kodi ialah lapatan nyope unang ma narumi kok tabain artai sian harajaon ni debata gabi parjulo artai sian harajaon ni debata isarana dia kapar karejuata sehari-hari dan bu kita kompromi akatuna korupsi karena sada parulau tadi na mangalului harajaon ni debata dan bui adong kompromi mah bui di ayat kadongap pesone daw jadi di parkarejuan di parulota iko parjolo do lulota harajaon ni debata fokus utama nih halak na urang Porsea di pana fokus utama nih parnguluan di nahurang Porsea di panarihon ni debata ima materi jalak otomatis dui gabe matuhaton materi didok mai mamon artai nama turus di pikiranna lapatanna gabe artai nama ngarajai panguluan ni ibana didok di Heber 40 ayat 5 unang ma marholong niroha hamu di hepeng pangalahomu unang ma marholong niroha di hepeng pangalahomuna hasabapon hamuma na adungi ibana sadiri domadok sadok naso tadi konok kuduho sadok naso pasubuk kuduho ima damandeng berarti uparjulo kahului harajunewa dan parjulo rumit koton hapotidion hepeng baga-baga di debata di Heberon didok sadok naso tadi konok kuduho sadok naso pasubuk kuduho berarti mulununga itu taulahon parjulo lomo ni rohani debata mangihuk ma aska odeng pasaton ni debata tu kita sumodidu kita damang dainang namangulu di baga Tuhan prioritas na parjulo ima harajon ni debata songan na diduk ni ayat 25 kining sejumolo ma luluhamu harajaon ni debata dungi tabahonon nama tuhamu akka odeng namangalului harajon ni debata ima namulahon hata ni debata namangalului hasitonganna ima nasisue dohot karakter ni debata muludung taulahon ni tabain harajon ni debata di jolo ni salu ulota dungi tabahonon ni debata ma tuhita akka odeng di ayat 20 ima damang denang songon isini tupuk ton amanginang jami tahun di ayat di abad pertama do jami tak didolokon 2000 tahun Natal pu tentu dan besaru ade tu jamas sonari alai tungdo relevanon tu parmulota si ganupari manang boy do tabaenon son refleksi tu parmulota si saonari na parjulo son refleksi tu hita damang denang asa boy mata bidahon ahado kebutuhan dohot keinginan kecemasan modern lumayan manang hol swasta lumayan damang denang dangalani na hurang si pangano biate manang hurang parabiton sudido hita boy mangan sudido hita adong parabitot ta alai jod do holsoaniro alani gaya hidup jadi dan bena esensiali dan na utama ide ima numain na masa di jamas sonari Yesus mengajar tu hita marhite turpukon asa makarikoton manang fokus tu na benar-benar kita butuhkan fokus na benar-benar esensial tu kita dohot tu keluarga tak duduk di ayat 25 ini unang holsoan hamu hosamuna sumari hosipanganon
maaf unang holsohon hamu hosamuna sumarihon si panganon, unang holsohon hamu daging muna pasari-sari paraditon, dia dong marga hosa sian si panganon. Antar balik itu ada namang denang, dia dong marga daging tak siap paraditon, dak daging taudo. Jadi ima pengajaran Yesus di turpuk tahun asa ta bedahon ahado kebutuhan na ahado bedani kebutuhan dohot keinginan. Jadi numainon gudang di hitah ni kuma anggo di hitah itu mungkin ngado na mengutamakan keinginan. Memang baku ni hajul maun damang denan bulu kebutuhan ini selalu du meningkat. Bulu parjulu au marsepeda aduan naik mamar motor habis ini main mamar mobil. Baku ni hajul maun deh. Ini dora kita semua ni. Alai kita sebagai anak Tuhan ikon jamot dulu sih. Dan bui kita makul sohon na sesuai keinginan tak, makul sohon na sesuai keinginan tak. Ayang bu keinginan dijol madu damang denang itu masih gudang amuna au lah kata amang pasti beda-beda keinginan tak. Tekanan ni permulus sonari damang denang juk do dan alanya nahu nasi pananu do parabiton malah si balik nado mulu na jolo di do di turpuk tahun ahado alangon nami marsug alai mulu kita numain ahado menu makanan marsug kita made lu jadi kita memikiri keinginan tak na jolo di do ahado bajuku ay mulu ingat ako na jolo ay baju ni lebih pani mulu do rade ay do ni jitu ni sepakai marsug ahado bajuku marsug anggo numain kang be aman konsak marsug. Jadi bingung, gak bilang serupa wano tudung aku selalu cemas. Alana dan na esensiali be, na keinginan rohana do dipikiri. Jadi holsuani dinamakan wae holsuan gudangan dipicu alani gaya hidup manang status sosial. Adong dope istilah numain maaf hidup FOMO sendiri urai tanya mabiga de fear of missing out, mabiak akan ketinggalan, perasaan cemas dan takut tertinggal. Di urai kasomoni dari damang denan. Istilah ini menggambarkan kondisi saat seseorang merasa khawatir melewatkan tren. Bah, lima cemas alai dan meralasan cemas sih pikiran nasa diri do mabai dan na pokok buhama asa status sosial liba bui sarupa tudungan tapi kan keinginan pribadi do jadi mulu semuanya tong dan bui gabe tabuan ay mohon maaf hati kedudukan daham ay di paradi Tuhan tadi sudah deh di paradi do kita sudah tinggal membuat do kita radi ya masalah anak ulun kita membuat aida ngadong sian sudijo ma dipilih nyadok na berhak tu sini andau di parade do sudina zaman denang na paduahon na kene dulu mabidahon ahado keinginan do kebutuhan na paduahon holsuan marasing tu na merencanakan kecemasan ini berbeda do perencanaan dan na diurai Yesus kita sarana rupani manabung na diurai ima nahulsuan nama baik kita porsia tugugut tasadiri usaha tasadiri dan taha porsiai debata nama ngaramoti hita hulsuan duhala para dongon hulsuan do akka dongan na suado hulsuan do sudi halak na para dongon hulsuanon na bana adong di mana ini di hulsuan do terus gamang dena itu asal didok di ayat 20 sadei IDC artam DC doroham jadi tong dihulsuan nang salah itu damang dena sudido sibuan holso molo akadungan nahurang
kadungan na pugot ba ya mungkin ba sama nabi ayatong nabi on sohon ba nahuran si panganon iba urang parabiton lima jadi tong dosa rupa atong holsuani tusudi jolmado dangadong maribar tuna pugos tuna mora tuna sedang-sedang sarupa do sudena tong do holsoan aladang merasa aman alanadang adong jaminan materi imana kining di napugos atong di dia do hasonangan dingului damang dainang ima molo madhapor siaon di bagasa Tuhan hasonangan dingului ima molo madhapor siaon di bagasan Tuhan damang dainang topik ni minggu ta tumar sugut jamita imana kinong epistel madajaha Oma sebagai epistel topik ini juta saluhut nadu diramuti di batang pemeliharaan Allah yang universal dan ngadong nanggo saotik nalipe ngaso di ida di bata di parmulut nah di bata mabodo adorang sukapani duduke atong damang denang asalam ta'auhun jani tahun mangido kami asa terbuka di buku kita nomor 200 saja satu kinate damang denang paling holan satu ngamini dorai 220 saja tadi holan ayat saja be salibing Yesus di salibing Yesus di tadi ujo damang dena salibing Yesus di nama Maria maporus sol soki sai di iwana atong damang denang taulama ulau tatong di bagasan hapor siaon di bata unang di bagasan holso pidong nama tong atong langit tong do mangaluli si panganonna lapatanna kita pedong do ikonradot mangula alai mangula di bagasan sonang niroha unang holsoan alana parbui ni saluhut ulauta di batado na manutuhon manang manjadihon di batado na marhuaso di parmulota sadarion marsugut do haduan amen. Mulai hanya le Tuhan maduk muliate tu ado pammu ima na dipaingot hatam do hami ale Tuhan natung masay arga do hami diho ale Tuhan atong say unang majujur akta pangalohon nami na say pajulohon horso nami siyan pangaramodyomu tupasahat hami masaluhut na pargulmiton lingolu nami tuho ale Tuhan at kasijamon ni tangan nami pasamutan pakarijuan duhot haipason tuktong pasabam rohanami ale Tuhan madalani ngulu-ngulu nami dami jalasonang so hati boribuan hami madalani ngulu nami songon tidong duhot bunga-bunga na pinarmudum tuktong pargugoy hami ale Tuhan asa jumolo hami mangululi harajomu sonang hami mangula-ulon nami ala na huboto hami parbuena hudo ale Tuhan na manutuhon jala akan uli na dingga do pasahatomu tuhami dihamula torohanami ale Tuhan di obason dibajakon ni dungan nami keluarga simadupang inang boru pakpahan ukap do bagas na sidon ale Tuhan di nama jakon ruas ni huriam khususna lipituon ima na patupahon pertanyaan di bagason atong pasu-pasuma nasida ale Tuhan dohot saluhut poparan nasida pasu-pasu bagason dohot saluhut na pangisina ale Tuhan suang sumoni mahami ale Tuhan ruas limuriam homa totong nama dungani hami nama ngaramoti hami nama parmudui ngulu-ngulu hami sigani pari
Ale Tuhan pardosa na gudang dohami bajado anggoho jumolo sisa dosa nami na gudangi ale Tuhan asa amahami di adu pamu pembatan yang nami ale Tuhan na usut pohon kami hulan marhitehon anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amin.